Көрө Убайдар, убайым оҕото. Биһиэхэ бүгүн Олоҥхо Мэҥэ Хаҥаласка декадата аһыллан бу нэдиэлэни хаҕалаатыбыт. Улуус планеркатыгар бүгүн биһиги управлениебыт үлэһиттэрэ уонна администрация үлэһиттэрэ коллегаларбыт бары хахылы таҥастаах кэлэммит кытынныбыт. Олоҥхо сүдү баай саха норуотун биир баайа буолар бу. Олоҥхоҕо биһиги сахалар бэйэбит фольклорбут хайдах олоххо-дьаһахха дьаһанан олорорбут көстөр олоҥхоҕо. Уонна оттон билигин бэйэбит сахалыы саҥарар тылбытын олох умнуохтаахпыт, олоххо туһаныахтаахпыт. Онно ити олоҥхону олоҥхону ааҕар, билэр, истэр олох туһалаах. Билигин эдэр да ыччаттар олоҥхону ааҕарга эмиэ эдэр олоҥхоһуттар бааллар. Республика үрдүнэн биһиги улууспутугар олоҥхону ааҕар ыччаттардаахпыт. Ону оскуолаҕа да буоллун, оннуттан дьиэ да кэргэҥҥэ буоллун ити эдэр ыччаттар ылынан олоҥхону хаҥара олоҥхолууллара олох суолталаах. Онно киһи бэйэтэ сахалыы саҥарарга үөрэнэр, саха бэйэтин инники хайдах олорбут культуратын, фольклорун олоҥхоттон билэр диэн этиэхпин баҕарабын.